Deriniz kızarıyor, pullanıyor, kaşımaktan kendinizi alamıyor musunuz? Cildinizdeki lekelerin sedef hastalığı olabileceğini biliyor muydunuz? Sedef hastalığının nedeni aşırı stres mi? Sedef hastalığının kesin tedavisi var mı? Hangi yiyecekler sedefi tetikliyor? Sedef hastaları neler yaşıyor? Sedef hastalığı ve tedavisi bugün Canım Doktor'da. Şiddetli horluyor, sabahları halsiz mi uyanıyorsunuz? Gün içinde kendinizi uykulu ve yorgun hissediyorsanız uyku apnesi olabilirsiniz. Uyku apnesi nedir? Neyin habercisidir? Sizi, eşinizi, hatta komşularınızı bile uyutmayan şiddetli horlamayı önlemek mümkün mü? Uyku bozuklukları ve horlama bugün Canım Doktor'da.